Qhov no peb nyob rau ntawm tus yawg Txiv Qeej Nplaim Qeej lub tsev. Ntawm no yog hlob Tsis Choj thiab hlob Ntsuab Pov nkawd na. Hlob Tsis Choj muab rab qeej coj los sim tiam sis nws twb sim los ntev lawm, me ntsis li ob peb teev lawm, ob peb feeb lawm. Tus tswv ntawd tseem tsis tau los. Lub tsev nyob tom no nws muaj ib tug twm tab tom pib noj noj zaub tom no, tus ntawd txiv nom tub. Lawv tej qab phaj sib taug. Cov no, nyob rau ntawm cov no nws tsis yog ib co kab tsib na, nws yog ib co tauj uas cia hlais pub nyuj pub twm pub nees xwb na. Ho cov no yog ib co nplooj qos ntoo na koj niam na. Ho cov ntoo no nws zoo ib yam li cov es nyob peb sab teb chaws es cog coj los thaiv tiam sis mas nws yog ib tsob txiv. Kuv yuav coj nej mus saib lawv cov teb pob kws tam sim no. Qhov no nyob rau hauv zos na. Tam sim no lawv cov teb pob kws ib txhia tab tom txij li no. Lawv tseem muaj ib co nthua nthua teb rau sab tim no na. Ho cov nyob ntawm no yog kas fes, yog tes xyaw cov tshuaj yej xyaw cov nim no pob kws na. Ho cov nyob no yog nplej liag na. Ho cov tab tom tshwm tshwm no kuv tsis paub xyov yog dab tsi, tej zaum tsuas yog tauj, tauj lawv muab txhos coj los ua rau nreeg taum es nws cia li tuaj no. Nyob teb chaws no mas cov av no zoo zoo tas zog na. Nyob pem no mas tav tsam no lub ntuj no twb ntxoog ntxoog li no los, nim no tej av ntub ntub no los koj tuav ntawm tej ceg no koj yeej hnov hnov sov li na. Ho rau cov hauv no yog ib co nplooj qos liab, ho daim no yog nplooj taum. Cov tom no yog nplooj taum koj niam lauj. Teb chaws no mas kuv xav tias cog qos mab soo mas ntug heev. Tsob no yog xyoob, xyoob, teb chaws no xyoob ntau kawg na. Mas qhov no rau ntawm no cov liaj no tab tom yuav siav. Mas ib pliag kuv mus sab tod kuv mam mus yees sab tod tuaj li ntawd xwb. Ces kuv rov qab los mus rau pem tsev pem, lub tsev pem nws zoo li no.